No uses audífonos si estás solo ahora mismo. Una mujer contó que cada madrugada su despertador sonaba a las 3:17, siempre a la misma hora, aunque ella jamás lo programó. Pensó que estaba fallando, hasta que una noche decidió no apagarlo. El sonido no venía del despertador, venía de su closet, un pitido lento, metálico, como si alguien estuviera intentando imitar el sonido. Cuando abrió la puerta, el closet estaba vacío, pero el despertador marcaba 3:17, aunque aún faltaban 2 horas para esa hora. Desde entonces ya no duerme con alarmas, porque cada vez que revisa el closet, el sonido empieza solo.